Iya, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bareng kita Sanggar Depro. Dalam acara pernikahannya. Empok, bos siapa tadi itu ya? Gue lagi nyari nih. Iya, Pok. Mudah-mudahan, Bang, ya, para warga yang ada di sini kagak kapok, Nggak bosen. Kagak bekas, janganlah. Iya kagak dong. Kapok, kagak bosan sama kita. Iya, betul. Karena kita emang dari pagi-pagi banget di sini udah. Dari jam 10 kurang 8. Betul. Sampai gini hari. Iya, pokoknya kita masih semangat buat nemenin abang non encang cingnya Nyak babe. Babe. Iya, dalam acara pernikahannya abang dan pok kita ya. Betul. Kita doain sekali lagi buat pengantin biar jadi keluarga yang sakinah, Mawadah. Warohmah. Iya, Bang. berarti. Ah, iya. Gua kan tadi ngeliatin pelaminan ya. Lantas? Itu ada payung-payung kecil, apa itu ya? Oh, gerimis kali. Pak, Poti ini itu kalau kelar boleh bawa pulang kagak payungnya itu? Oh, lo buat nyewain lo ya? Boleh, boleh. Buat nyewain lo gitu. Iya. Buat dibawa gitu. Oh, iya. Kagak itu, Bang, cakep banget, Bang, payungnya, Bang. Iya, tapi cakepan bini gue sih daripada payung. Ya, lu mah kasih larinya sih. Iya, pokoknya abang nonen cangcing semuanya, emak-emak, bapak-bapak, babe-babe. Iya. Ya. Kalau minta lagu silakan kirim atensi ke panggung. Ya. Nggak, kita cuman nggak kita Nggak nggak cuman gambang keromong doang, Bang. Be. Betul. Dangdut juga kita bawain. Kita bawain. Cerong band kita bawain. Band. Ah, ah. Cerongkong kita bawain. Apaan? Cerongkong. Keroncong. Kalau keroncong itu enaknya makan. Oh iya, kalau lagi keroncongan lah kita makan. Tuh. Adulipak jalan-jalan ke kampung pesanggrahan. Si JJ orangnya biar begitu kayak setan. Aduh, gandel si gondel gandel, jalan-jalan ke kampung rawa. Si Bang Dul orangnya bogel, biar begitu Tyson dua. Hitam bukan sembarang hitam, biar hitam putih dalamnya. Yang gue tahu apanya yang hitam, yang putih semuanya. Oh, bukan giginya? Ondel hitam, ampe kapan juga tetep hitam. Bang Dul orangnya bogel, ampe kapan juga tetep bogel. Biarin gue bogel, Emang apa? Yang penting nyampe. Adulipak si lindul-lindul hitam, jalan-jalan ke kampung rawe. Si JJ orangnya hitam, biar begitu Tyson gue. Ada gandel si gondel gandel, jalan-jalan ke kampung rawa. Ani Bang Dul orangnya bogel, biar begitu Tyson gua. Hitam bukan sembarang hitam, biar hitam putih dalamnya. Yang gue tahu mic-nya yang hitam, Oh iya. yang putih cuman kerudungnya. Dulipak silindul-lindul hitam, ampe kapan juga tetep hitam. Bang Dul orangnya bogel, ampe kapan juga tetep bogel. Biarin ntar gue minum Scott Emulsion. Tinggi tuh. Enggak, tetep aja segitu. Se. Adulipak silindul-lindul hitam, jalan-jalan ke kampung Melayu. Si JJ orangnya hitam, biar begitu pinter merayu. Ya dong. Ada gandel si gondel gandel, jalan-jalan ke kampung rawa. Ani Bang Dul orangnya bogel, biar begitu Tyson gua. Hitam bukan sembarang hitam, biar hitam putih dalamnya. Yang gue tahu jempolnya yang hitam, Enggak. Yang putih cuman celananya. Aduh lipak jilindul lindul hitam. Ampe kapan juga tetap hitam. Bang Dul orangnya bogel, ampe kapan juga tetep bogel. Biarin, ntar gue naik ke Monas. Iya dah, Biar orang lihat gue. dia tinggi, Enggak ngeliat gue. Kagak kelihatan. Gak tahu deh. Rangkep kene, campurane, jagung mude kacang tane, irit ongkos rada ringan, masakan khas nanggung bulan, juga gampang timbalannya, bakar aja sayur asem daun linjo, hati tentrem panjang jodoh. Tuyul jongkok makan sayurnya dikubur, mertua lewat ditegor kagak dilongok, sayur asem bikin abang makin gemuk. Abang masih kurus aja nih. Ya berarti kurang banyak makannya, Bang. Sebanyak apa biar jadi gembul? Kan tadi sebakul. Nah, berarti harus 2 bakul. Lambung aja segini. Makan sepiring. Jangan iseng. Jadi sebakul. Waktu mapas jangan lewat, juga nyambat mau hajat. Sayur asem merupakan resepsi orang gedean. Kene campurannya jagung mude kacang tane, irit ongkos rada ringan, masakan khas nanggung bulan, juga gampang timbalannya, ikan tembang bakar aja, sayur asem merupakan resepsi orang gedean. Tuyul jongkok makan sayur mertua lewat ditegur kagak dilongkong, sayur asem bikin abang makin gembul. Abang mah nggak gembul, Po. Nah, Yang gembul yang ono no. yang mana tuh? Yang sebelah sono no. Yang mana? No, masa nggak Oh, yang kelihatan? mana? Heeh. Segitu gedenya. Adiknya kayaknya pengen ikut main musik ya? Bukan. Nih kayak gue. Bukannya aye so. Iseng banget, emang usil. Bukannya aye so usil. Abang juga. Usil. Kegok kegok loh. Enggak dong. Waktu. Iye po iye. Biarin habis ini kita maghrib deh istirahat. Ya kan? Waktu mama makan sepiring. Itu kalau itu ketoprak pakai piring. Kalau bakso makan semangkok. Pakai Bang Dul. Kalau dimsum Bang. Makan segini. Ayo sofok mulu sama nih bocah. Maghrib, maghrib udah. Assalamualaikum warahmatullahi. Makan sepiring. Itu kalau ketoprak. Kalau bakso nih makan semangkok. Jadi sebab Lanjutin. Waktu mapas jangan lewat, juga nyambat mau hajat. Sayur asem merupakan resepsi orang gedean. Gondok mah gampang. Aduh, Makan garam yang banyak. Gondongan dong. Epok dari mana Pulang sih? kondangan bang. Boleh numpang bertanya. Boleh. Sudi kiranya Apa itu? seiring jalan bersama. Abang Runyam, apa kiri Priska demen? Jadi nggak demen? Jadinya Runyam, pakai tegor sembarangan. Epok kembangnya jatuh. Oh, pungutin dong. Boleh nggak saya pungutin? Boleh dong bang. Empok tampangnya juga jatuh. Aduh. Abangnya yang biarin. Kembang jatuh di tanah, sayang bang kena belum. Abang antar ke rumah, babi yang jadi gondong. Ya, jadi babe nggak demen ya sama abang. Makanya kalau ke rumah tuh bawa martabak, Bang. Kemarin abang bawa martabak, Terus cuman campur sambal. Iya. Ondel-ondel. Ondel, ondel. Nih anak ondel-ondel. Nih. Bilang ondel-ondel, ini ada anaknya. Pokoknya saya satu porsi, tapi isinya 3. Saya baksonya nggak pakai Tiga apa ya? banyak. Tiga apa? Baksonya banyakin sampai kembalian. Hah? Baksonya yang banyak dan pakai mangkok. Ya, megangnya gimana? Tadahin pakai tangan. Ayo Bang Dul. Ondel-ondel. Ayo. Bertiga. Ya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Nyok kita ngarang ondel-ondel. Asik, asik. Ondel-ondel adek anaknya. Anaknya ngigel teriteran. Bapak, bapak ondel-ondel ini. Ngarap pengantin disunatin. Anaknya asik dutun-dutan. Yang ngiring ini jeli-jelan. Bangku bangku blak blak blak, gendang nyaring ditepak, nyangirin nandak pada surak-surak. Tangan iseng ngejailin kepala anak ondel-ondel, bareng putungan rambut kebakaran. Mak bapak ondel-ondel ngibing. Ngarang pengantin disunatin. Goyang nih asik gel-igelan. Eyang nyidir iter-iteran. Ore, ondel-ondel lagi moto. Bukan orang. Nyok kita nonton ondel-ondel nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel. Ondel-ondel adek anaknya. Anaknya ngigel teriteran. Mak bapak ondel-ondel ini. Ngarak pengantin disunatin. Goyangnya asik jutut-jutan. Yang ngiring ini geli-gelan. Bangku bangku blak blak blak, gendang nyaring ditepak, nyangirin nandak pada surak-surak. Tangan iseng ngejailin kepala anak ondel-ondel, karena putungan rambut kebakaran. Anak ondel-ondel jadi gerakan. Kepalanya nyale bekobat. Yang ngiring pade kebingungan. Disiramin air comberan. Disiramin air comberan. Disiramin air comberan. Iya. Jali-jali penganten. Iya, kita selagu lagi bang. Selagu lagi? Iya, soalnya kan mau maghrib. Mana coba jam berapa Bisa dikutuk ntar. Berarti jangan jali-jali kepanjangan. Lagunya apa? Yang pendek aja. Apa itu? Lagunya yang pendek apa? Lagunya Gela. Panjang jalan kenangan. Oh iya, berhubung waktu dikit lagi maghrib, Iya. nanti kita cari lagu yang pendek. Yang pendek. Apaan yang pendek? Kicir kicir. Coba bang, kayak yang pendek apaan nih? Tanjung Perak. Jangan itu mah Panjang panjang. banget ya. Mau kepanjangan. Dipoles, Ah, iya, dipoles sepoles, dipoles ujung batangnya biar nggak meleset. Dituju mana lobangnya, disodok, disodok kesodok, disodok mental ke kiri. Boleh melejit lagi, gue dongkol, gue gebrak kaki. Nyanyi ya. Main biliar, main bola sodok, daripada si Indun bengong melohok. Main biliar, main boleh sodok, boleh nggak nyeplos hati gue jadi gondok. Derok, dok, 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 dok. Iya, berhubung waktu udah dikit lagi maghrib, kita dari Sanggar Deprok mohon pamit istirahat sebentar, habis isya kita lanjutin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.